Halo Say, ada loh obat batuk herbal yang udah lengkap dan bisa dikonsumsi serta ampuh digunakan. Nah, namanya adalah Nutrimax CNC. Nutrimax CNC ini mengandung herbal 100%. Nah, kelebihannya meskipun dari bahan herbal, bahan-bahan yang terkandung dalam CNC ini merupakan bahan-bahan yang sudah berfungsi sebagai ekspektoran atau pengencer lendir, mukolitik, eh, sebagai penekan batuk untuk mengatasi batuk kering, sekaligus juga untuk meredakan gejala pilek. Jadi CNC ini udah lengkap, bisa mengatasi pilek sekaligus batuk pada orang dewasa maupun pada anak-anak. Tapi perlu diingat, CNC ini tidak boleh digunakan dalam jangka waktu yang panjang. Nah, untuk teman-teman yang ingin lebih tahu tentang CNC dapat mengunjungi apotek terdekat.